الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أم جاشي نفرش أصول السنة يا إمام أحمد رحمه الله نقطة سي قلت وترك البدع واو واو عطفية يعني هل وكيد بشتتا ومن أصول السنة عندنا ترك البدع. هر وصش أصول السنة الدفمة أفا أصلا بناخاك مكمل دفمة أفا أم بدعا بهلين وترك البدع بدعا بهلين. قال كسي تاي وقتين قلنا في بدعت بيت يشونا و يعني حساسي بو چهد بيتن كأفا چتشتا بدعة يعني چنا بدعة تشكي ثابتة پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام تحذير ما يجي كري ام جه شيار كرين. تعريف بدعة جي أفات الشيء بخو في بداني كل محدث في الدين لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه. هر تشكي ني ديني دا. پیغمبر نكر بيت عليه الصلاة والسلام صحابيان نكر بيتن. ولم يندرج تحت أصل شرعي. ونكبتت بن شبن أصل شرع شرعي دا بن بدعة. يانجي تشي حديثك پیغمبر عليه الصلاة والسلام تعريف كواف حديثة هني جلك جلك جوان تعريف بدعة كتن. صفة قرابيت تدن بشتن من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. صح كي؟ يا إيكي من أحدث. هر تشكي هر كسكي تشتكي ني در بخيتن. معنوه بدفيا بدعة أو تشتكي ني بيتن. شني در كيف بيتن. في أمرنا أو تشتكي ني الديني دا بيتن. معنوه تشتد ني الدنيا داش بن درد كفن. اي دبت باكر راسا بالطيارة شني در كفتي السيارة. نا پیغمبر عليه الصلاة والسلام شو قلت؟ قلت في أمرنا الديني داش ني در بخيتن. تشتكي نية و أو تشتني چه دا در خستيه في أمرنا هذا الديني دا در خستي. وشني چه قلت فقرة سي؟ ما ليس منه. أو تشتني أو الديني دا در خستي نش ديني بيتن. يعني چه أصل شرعيش بو نبن. چه جها پیغمبر عليه الصلاة والسلام أمر پی نکر بیتن، ال چه جها آماجه پی ندا بیتن، چه اشارت بو نبن، اوه دبیت بیت عنجی. پیغمبر عليه الصلاة والسلام چه گفت؟ گفت فهو رد. دل سر بیت زفراندن جن آیت قبیل کردن. مادام نش دینیه تشنی داره خست و چه أمر شرعی پینن خلاص. إذن أبا أصلك الشرعية الدفمة أصلك أصل الشرعية. پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام دین همیه جهان دی امته. نه هوجا کس بیت انشراخ خودش کی زیده کرد. دین کامل جهان دی، بلکه حتی درجه که اکرمکم الله آداب دست آویجی یدگوتی. يعني اگر دین هندب تفاصیل او تشت کو شرم جیت تکرن، يعني مثلا ده چوا چیه دست آوه و چوا ده درکوی، حتی وقت رین یخار ده چوا رینی، تفاصیل همی تشت گوتی. اگر اف تشت تنیت هیر و هیر گوت بن چوا تشت که مازنش دینی حج کرنا خوده حج کرنا پیغمبری علیه الصلاة والسلام سر بیتن نبیجتن و بحث نکتن. لو ما جي ابو ذر خودش راضی بی چت گوت؟ گوتی لقد تركنا محمد صلى الله عليه وسلم. گوتی پیغمبری علیه الصلاة والسلام ام هیلاین مر و چو؟ گوتی وما يحرك طائر جناحيه في السماء. گوتی نهلا طيرك العسمان بفريتن إلا وهو يذكرنا منه علما. إلا تشتك درباره ويش داي بما گوتی نينه، يعني تشتك هبيتن دين ما ويگره داي بيت باشيا دين ما تده هبيتن وك عبادات إلا يا بما گوتی چتش نهلايا. لو ما خود تعالى شو قلت؟ قلت اليوم أكملت لكم دينكم. أفرو كم من دين هوا بو هوا تمام كر تمام بي باشا ما اگر تشکی تو تمام بکی ده هوجای زیده کر نکرد خلاص یه تمامه. اش برندش امام مالک چه گفت؟ گفت هر کسی که بجیتن تشتکی مای دینی دا گفت او یه وی آیت بدره و در تخص در اخیتن نکرد تو بجه اف تشته یه باشه و دینه ای پا خود من گفت من دین کامل کری تمام کری و اوه نگوت یه معنای دین کامل نکری. مانه وقتی تو تشکی در تخی عبادتك نیت کی و نه پیغمبری کر بیت علیه الصلاة والسلام نه صحابی کر بیتن. Û tu bi îbadet jî dizanî. Ê pa Xwedêya gotî min dînê kamil kirî û tu ê bê eveyê jê kêm e. Kî şewa rast bêjtin? Tabian gotina Xwedêya rast e. Wa men asdaqu min Allahi qîla. Kî ji Xwedê Teala rasttir dibê gotina kêş ya Xwedê rasttir heye. Wa men asdaqu min Allahi hadîsa. Axiftina kêş ya Rabbil Alemîn rasttir heye. Dînê kamil kiriye kamil kirî. İmam Malik gotî fema lem yekun yewmeizin dînen fela yekunul yewme dînen. Ew tiştê wê rojê dîn nebît ev rûke jî dîn nîne. Ew ji min û te herîstir bûn bo dînê Xwedê. Pitir heş pêxemberî dikir aleyhî selat selam. Heta derecekê ez çûn xwîna xwe dirêşt. Sera vî dînê henê. Çûne cîhadê, heyva, rêkê dîr û dirêj, birs, tirs, nexweşî, sera vî dînî. Şnî ser hindê jî ra ez bêjme te em ji wan pitir hej dînî dikeyn an jî em ji wan pitir şarazatirên dînî de û me pitir tişt ji dîniyê zanî. Nexêr wellahî bira ew tiştê wana nekirbît wek dîndarî ev rûke nabîte dîndarî. Ev rûke nabîte dîndarî. Lewma jî em dibêjin çi dînî de çi bîd'et baş nînin. Çi bîd'et baş nînin. Taban Her nuqta çarê de çi dibêjtin Îmamê Ehmed? Bêjtin we kullu bid'atin fehiye dalale. Her bid'a ku hebîtin dalalet e. Dalalet yanî ji rê derkeftin e. Û eslê xwe ev feqera Îmamê Ehmed gotî ku eslekî bineciheş usulê ehl-u sine wel cemae menhecekê sabit e. Ev e parçekê ji hedîsa Îrbadê kurê Sariyeyê. Xwedê jê razî bîtin. Ku Îrbad dibêjîtin carekê ji cara Pêxemberî aleyhî selat we selam nivêja spêdê li bera me kir. Biştin salla bîna Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem es subhe zate yewmîn. Gotî piştî nivêja spêdê rabûm we'zekê li me kir. Nisihetekê li me kir. Gotî nisiheteke wesa bû rondik ji çavat înane xarê. Dil divelerizandin. Wesaya qewî bû. Û Pêxemberî aleyhî selat selam emrê me kir teqwa Xwedê. Û her kesekî ji hewe mînî te sax jiyanê de di gelek îxtilafê û vêknekirinê bînitin. Xelk vêk naket, wekî yek nabêjin. Bija lewma heker ew wext bi ser hewe de hate xar. Fealeykum bi sunnetî. Hewe emanet rêbaza min. Ve sunnetil xulefai raşidîn el mehdiyîne ba'dî. Û sunneta xelîfêt minit serrast û yê durist piştî min. Addu aleyha bin newaciz. Bi didana bigirin, hişyar bin sunetê neberden. Wextê fitnê, fitnê de, wextê musîbeta de sunetê neberden. Gotî ve kullu muhdesetin bid'a. Û her tişekî nî dînî de bête derê xistin, tête hejmartin bid'a. Ve kullu bid'atin dalale. Û her bid'ayek jî Eger însan ji rêkê ladet, berze bîş rêka heq, we kullu dalaletin fînnar. Û her ladaneka ji rêkê dibîte eger însan musteheqî cehenemê bît. Musteheq e bes kadê çî ne ev e tabiî Xwedê Teala ye. Taban bîd'a el dev şeytanî xweştivîtir e ji gunehê. Bo çi? Çunkî ew kesê bîd'ê diket. Hizir diket yê başiyekê diket. Lewma tewbe naketin. Yê se başî û sunete û ez ê îbadetekî dikem dibêjte te. Bes ew ê ku gunehê diket, zanît gunehe çêbî dê rojekê zivirîtin. Lewma şeytan pitir hez bîd'ê diket, Xwedan herî berdewam e li ser. Ebu Musa Allah aleman Ebu Seîdê Xudrî bû êk carekê hate mizgefta Pêxemberê aleyhî selatü selam sehkirê xelk yê bûye bazine bazine. Her bazinek vêrê bazinek yê çi dikin hinde berkê destê wana da êkê nav da nîveka bazinê yê dibêjtê kebbîrû mî'e Sed cara bêjin Allahu Ekber. Berkek Allahu Ekber, berkekê dê Allahu Ekber, berkekê dê Allahu Ekber. Paşê bêjtê Hellîlû mî'e. Sed ca bêjin la ilahe illallah. Allah la ilahe illallah. La. Wisa tejmêr. Hema ew jî ekser hat heta hatê ber dergehê Abdullahê kurê Mes'ûdî. Xwedê jê razî bîtin. Xwe lê girt heta derkeftî gotê hal û mesele ev ne. Got kî vene were min biwêrê Abdullahê kurê Mes'ûdî gotê çûn heta hatiye hindavî êk ji wan heleqa êk ji wan bazina yê wana bo xwe çêkirî. Abdullahê kurê Mes'ûdî gotê hîn çi dikin? Gotê em yê tejmêrin tekbîra û tehlîla. Ewî gotê piştrast bin Xwedê çi başiyê tewe berze naket. Ya hejîtir eve hîn gunehê xwe pejmêrin. Ne ku başiyê xwe pejmêrin. Ev başiyê tenê Xwedê berze naketin. Û pişîngî Abdullahê kurê Mes'ûdê axifneka geleka ji wan gotê. Gotê hewe çi zî rêbaza pêxemberî guhorî aleyhî salatu selam. Hişta eve cilkê tuî nav hewe da nediriyane. Hişta amanê tuî mayî neşkestine. Hewa çi zî rêkek yanî derê xist? Gotê wellahî an hewa rêkeka derê xistîş rêka pêxemberî baştir e û eve nîne çi ciha. Baştirîn rêk rêka pêxemberî aleyhî salatu selam. An jî eve hînê dergehê dalaletekê vedikene ve. Hînê dergehê dalaletekê vedikene ve. Başe ma vane çi qibhet kiriye? Birayê tesbîhata dikin, tehlîlata dikin, manê her îbadet e. Bes wextê tu bi rêkekê dikey, rêkeka ne şer'î tu bêjî aha wisa sunnet e, wisa baş e. Ev te tiştekî nî dînî de derê xist. Ji ber hindê jî nayê te qebîl kirin. Hemî bîd'et, hemî bîd'et dalalet in. Hindekî tey bîd'et bêjin bîd'et baş e tey bîd'et baş menînin. Bo nimûne dibêje te mewlîd bîd'eka baş e. Çi bîd'et baş menîn? Bo çi? Çunkî Pêxemberî aleyhî salatu selam gotî kullu bîd'etin dalale. Kul lefzeke erebiyê de bo umûmê tê te bikarînan. Hemî tişta vedigirît. Kullu bîd'e yanî hemî bîd'e dalaletin û xeletiye û berzebûne, serdaçûne. Nîne bîd'a baş. Çunkî eve haşa dibîte îttîham, îttîham pêxemberî aleyhî salatu selam. Wextê tu dibêjî eve tiştekî baş e, bo dibêjine te pêxemberî zanî aleyhî salatu selam an ne? Tu dibêjî ne, eke tu bêjî ne eve kufr e. Eke tu bêjî e, dibêne te pa ka bo me gotî an ne? An divêtin bo me got bît, Eke got bît kal kî ve gotiye? Çi jiha negotiye? Eger negot bî jî pa xiyaneta kirî. Çawa tiştekî dizanî ji dînî û bo me negotiye. Yani tiştekî nîne tu bêjî eve îbadetekê baş e û pêxemberî nekir bît aleyhî salatu selam. An sahabiya nekir bîtin. Taban pêxemberî aleyhî salatu selam deng û basê digehandiye me ku ummeta wî dê bîte 73 parçe. 73 parçe. 73 cemaet. Û Pêxemberî aleyhî salatu selam negot negot dê kafir binê. Negot ummeta min. Yani her 73 bisurman in jî. Bisurman e jî. Çê bîtin xwe îmandar jî danî te çêtir jî danîtin. Bija gelek firqa derkeftin. Xewaric derkeftin. Qederî derkeftin. Cehmî derkeftin. Mu'tezilî derkeftin. Murcîe derkeftin. Cebrî derkeftin, Cehmî derkeftin, Muattîle derkeftin, Muşebbîhe derkeftin û vêca vê re here firqêt ku yêt nî bîd'êt eqaîdî û ulemayêt ummetê tehzîr ji van firqa xiraya ka kirî û ya gotî eve ne ser rêka dirust in, hişyar bin, ne guhdariya wan bikin, ne li ser rêka wan herin. Wekî Îbnu Îbnu Betta vediguhêzîtin Îbanetul Kubra da gotineka gotina komekî selefê divê ummetê ku tehzîrê ji van mirovê tisa evê hizr û bîrê nî derê xistî dînî de hişyar bin guhdariya wan nekin. Hindek hatin bîd'ê emelî derê xistin wekî me gotî bîd'a mewlîdê. Bîd'eka emelî ye. An ew rexaî bit ew dertê xistin. An hindek îbadetê nî. Hindek hatin bîd'ê gotina derê xistin. Vêca her cûrekê bîd'ê hebît nî ji dîn de derkev bît bîd'e ye. Hinde tiştê tey vê gavê dibêjne te pa İmamê Ömer gote te got ni'metil bid'atu hadhihi. Wextê terawîh kirî bi cemaat got baştirîn bîd'a ev ye. Bi manayê bîd'a baş jî yayî ne. İmamê Ömer wextê gotî baştirîn bîd'a ev ye mexseda wî di bîd'ê de lughe dibî. Et lughetê de bîd'a yanî tiştê nî. Wextê ku tiştê nî tu derbêxî dibên eve mubdi'e. Boçî mubdi' bêjne yekî mubdi'. Çunkî tiştekê derê xistî berê wî kesê nekiriye. Zimanî de bîd'a yanî tiştekê nî tu bînî. Bes şerîetê de vêt ew tiştê nî dînî de nebîtin berî hingî û çi esil bû nebîtin. Bes terawîha berî hingî esil bû hebîye an ne? Hadîsa sehîh Ayşe behsiye radiyallahu anha sê şeva yan çar şeva Pêxemberî aleyhî salatu selam terawîh cemaet li bera bisilmana kirî. Wextê ku cemaet Îmamê Umer jî biketin tiştekî nî kir dînî de ne. Her ew kiriya pêxemberî kirî aleyhî salatu selam. Ey dibit pa boçî pêxemberî berdewamî nekir? Boçî sê şeva bi tune kir? Boçî Ebû Bekir jî hat heta mirî nekir? Em dibêjin pêxemberî aleyhî salatu selam ewî bi xwe illet diyar kir. Şeva çarê nederkeft. Nivêja spêdê hat gotê şivêdî min dît wextê hîn kom bî. Min dît. Û got çi nebî rêgir ku ez derkevim bereha nivêjê bikem bes eve tê nebît. Ez tirsiyam eger ez berdewamiyê bi demê li ser hewe ferz bît paşî neşêm bikem. Û vê gavê tu dibînî gelek nayêne terawîha. Eger ferz ba di hemî gunehkar bin. Lewma jî got ji ber hindê ne derkeftim. Eger tiştekî tabî piştîngê herekê li mala xwe dikir. Wextê Ebu Bekir jî hem her wesa ma. İmamê Ömer carekê hate mizgeftê, sehkerê kumek ya li vêrê bixwe diket, kumeka dî ya li hûve diket, êk ya li wêrê het ketin û her terawîhen. Gotê ma dê çawa bîte ke em hemiya li ser îmamekî kom kein. Ubeyê kurê Ke'bî kire îmamê wan, hemiya li pişt îmamekî kir. Yani tiştek kir, got eve baştirîn tiştê niye me derê xistin. Nî, mana wê yani wekî lûxetê de serdemê Ebu Bekirî wisa nebû. Serdemê Peyğamberî aleyhi salatu selam am wisa nebû. Bes wek esl Peyğamberî aleyhi salatu selam terawîh cemaet kirine an ne? Belê dikire. Sê şeva an çar şeva berdewamiya dayê û piştî hingî wextê nekiri jî mani'ek hebî. Mani' çi bî? Ev hebî. Ey dibêj baş e pa Quran piştî Peyğamberî hate kom kirin. Peyğamberê Xwedê mir aleyhi salatu selam serdemê Ebu Bekir şnîko hate kom kirin. Serdemê İmamê Osman hemîd êk mushaf de hate kom kirin. Pa ev jî tiştekî ne pêxemberê kiriye, bo di çawa çêbît. Em dibêjîn Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam ya êkê got hewa emanet rêbaza min û rêbaza kê xelîfêt min ê raşid. Ebu Bekir û Osman jî xelîfêt wî yan ne? Ji xelîfêt wî ye, îzan rêbaza wan dirust e. Ev e nuqta êkê. Nuqta duê jî serdemê Pêxemberê aleyhi salatu selam Quran nehat bû komkirin çunkî hemî nehat bû xarê. Ma kerin dey kom kir bo hiştan de kerine hatiye xarê. Piştî hemî hatiye xarê û hatiye nivîsîn işnî Ebu Bekir piştî wî mübaşir ya kom kirî. Bu nimune serdemê Peyğamberi aleyhi salatu selam Kur'anê çi nokta senebîn? Bê nokta bî xa û ha û cîm wekî yek bîn. Ba û ta û sa wekî yek bîn. Êk noktayî senebî. Piştî hingî İmamê Elî heta serdemê İmamê Elî jî her wesa bî. Piştî hingî gote Ebu Eswed du Elî were noqta bidane ser û hereka bidane ser. Bava ne tiştekê niye. Em dibên ya êkê Peyğamberî aleyhi salatu vesselam got hewa emanet rêbaza min û rêbaza xelîfet min raşid û İmamê Elî jî xelîfe ji xelîfet wê. Ya duê Et serdemê Peyğamberî de aleyhi salatu vesselam heta serdemê İmamê Elî hewceyî vê tiştê nebî. Ew hindet erebî de şaraza bîn ferqî nabeyna xa û cîm û ha adat kir. Sanehî dixwend. Bê noqta jî dixwend. Bes wextê ku îslametî berfireh bûyî, yêt ku ne ereb hatînet îslametiyê de, tirsiyan Quran xelet bête xwendin û wana çi jê nedizanî ev e ha e, xa e, ta e, sa e, ba e, çi jê nedizanî hewce kir ku bidane ser. Lewma ew tiştê hingî hewceyî pê hebît. Sakê ev qaîdekê gelekê giring e. Ev şubhê tenê hemî pê têne redkirin. Ew tiştê li serdemê Pêxemberî aleyhî salatu selam hewceyî pê hebîtin û nehat bîte kirin. Nike mewlîdê bû çi dikin vê gavê dibêjin em ê hecêkirina xwe bo Pêxemberî dertêxin aleyhî salatu selam. Ma hingî hewceyî hebû ku hecêkirina xwe bo Pêxemberî derbêxin. Taban hebî. Heta wek derbirîna hecêkirinê çûne cîhadê hindeka xwe Pêxember wer dikir aleyhî salatu selam. Hewceyî bi vê çendê hebî baş. Vê tin hingî hewceyî pê hebîtin û nehat bîte kirin. Ya duê çi rêgir nebin. Sehkê rêgir eve bî terawîh pêxemberî nekirin rêgirek hebî ku nekiri. Rêgir çi bî? Do ferz nebin. Ew tiştê serdemê pêxemberî aleyhî salatu selam hewceyî pê hebît û çi rêgir jî nebin û her nehat bîte kirin tu şinî bikey bîd'e ye. Serdemê pêxemberî hewceyî pê hebî hecêkirina xwe bo pêxemberî derbêxin hewceyî pê hebî. Çi rêgir hebîn ku ew hecêkirina xwe bo derbêxin çi rêgir nebîn hema andeke xwe tê werkir me gotî. İzen wextê ku wana mewlîd nekirbît manayê karekî xelet. İzen ev asla ke şerîetê de def ehl sunne vel cemae hêlana bîd'ê. Û hemî bîd'a jî tiştê dîn de em tijmêrîn ladana ji rêka dirust. Velhamdülillahi Rabbil alemin.